sé. Entonces fue cuando llegó a mi vida la poesía. La verdadera poesía con mayúsculas, ¿no? Con una P bien grande, gigante, ribetes dorados. ¿Sabéis de lo que os estoy hablando? Mi novia se fue con otro, se suicidó un amigo, sufrí un desalojo, unas pequeñas torturas. Pero entonces encontré a la poesía verdaderamente, ¿no? Esta que dice, es que la gente no se entera. No, la gente lo sabe. ¿Por qué son infelices? Son infelices porque quieren. No, porque es más cómodo. No, porque no lo saben. Bueno, todo esto, ¿no? Entonces yo ya dije, esto es la verdadera poesía. Y entonces compuse Los ciegos, ¿no? Porque es algo así, Los ciegos. Pero luego lo pensé mejor y dije, ¿no será Los ciegos? O sea, los ciegos. Entonces vino la verdadera poesía que decía, es mejor no saberlo, ni tampoco ignorarlo. Solamente a solas, ir viviendo porque sí. Pero me gustaba mucho el rock and roll, ¿no? No es mejor no saberlo, ni tampoco ignorarlo. Solamente a solas, ir viviendo porque sí. Con los ojos rellenando el rellano de las sienes, desolladamente abiertos, sorprendiéndote aterrado con cada nuevo minuto, los rostros desencajados, los pómulos como puños, con el miedo mitigado por toda tierna rutina, vivirse así con fermento de aquel beso recordado en el momento oportuno, con la angustia sofocada por números de teléfono, a vivirse así luchando, que el dinero no te tumbe y te postergue panza abajo, arañarse a la anestesia, hacerse adicto a la amnesia, como un estímulo puro y del caballo no salirse, porque el horror anda afuera, con sus fauces insurgentes, con unas muelas pesadas dispuestas a debatirte, dispuestas a degollarte, por mucho que te resistas, por mucho que te disculpes, lo siento, jures reconvertirte a la fórmula exigente. No es mejor no saberlo ni detenerse un instante a averiguarse el instinto. ¡Si solo queda la muerte! ¡Si solo queda la muerte! Entre orines de congoja. Si solo queda llorarse hasta hartar los homoplatos. ¡Niégate a lo que te digan! ¡Niégate a lo que te digan! No. Recuerda todo lo que has hecho. Recuerda todo lo que has dicho. Recuerda todo lo que has... Entonces, como podéis entender, me hice completamente famoso. Tenía un público a mis pies. Era el niño dorado de todas las ocupas de Barcelona. Un verdadero capricho. Todo el mundo quería hablar conmigo, debatir sobre temas sobre los que yo no tengo ni idea, y preguntarme si realmente vengo de aquella familia millonaria. Entonces, pasé al nuevo paso final, que os dejo ya, que es la teoría queer, que no sé si aquí sabéis de qué va, pero trataba, en mi caso, de vestirme de mujer haciendo las mismas gilipolleces. Fue un éxito. Entonces yo tenía un poema, ¿no?, que realmente admiraba mucho, de cómo los movimientos así del capital no me dejaban amar, ¿no?, porque siempre estaban encima mío, ya sea con sus capitales gordos de dinero o con sus teorías conspiratorias. Y entonces hice esta canción que se llamaba Heteronorma y relaciones de poder en la época de las representaciones del capitalismo postfordista. Esto lo resumí en un paréntesis que ponía canción total. Era un poco largo, ¿no? Y entonces decía,
Al final me hice cantante. Si pudiera prevenirte con una guerra, clasificarte como amenaza extranjera, disparar el fuego publicitario sobre tu cabeza, condenarte a la ignorancia y a la pobreza con créditos bancarios. Lo haría. Lo haría, bombardearía con mi deseo vías y antenas, inculcándote mi lenguaje hasta que repitieras la verdad resplandeciente en todos mis lemas, que te obligaran a consumir y a consumirme. Adquiéreme, para que solo tú me disfrutes. Adquiéreme, para que solo tú me disfrutes. Adquiéreme en una cárcel. En una cárcel, olvidarte si yo pudiera verte extinguirte en esta tan cómoda celda de un trabajo, de una casa, de una pareja destinada a la socialdemocracia y a la tibieza de esta civil miedo ensordecedor y aburrimiento, miedo ensordecedor y aburrimiento, miedo ensordecedor y aburrimiento y la dominación de las capas más cultas y del conocimiento. Muchas gracias. Salud.